নিউ ইয়ার ni dino tini sung joto new year khlaya khai chini bubagrana ni naharmung greta tiprala ni je naharmungo sung joto thamsa tupsa khlai tini sung warbo new year khlaya khai bubagrana ni je naharmung greta tiprala ni je ko okokno sung pidani bagai tini sung phungne chini sapung tini tabusat jora tam sarik jora sung tini ora dutu program khlai lekha bele bele no chini joto takuk bhuk tini no dutu program khaiman bagai bongno bele suba su khaiman bagai bele paipale hambe marwo chini ti pramotha YTF TWF ni ashram bari sampare panthoram saini chini sobani sengkrak juk songno tamni bagi himalaya sang 16 din romoi sang 16 days romoi sang youth rock sacrifice khaina ho ya kare chingno kharcha omai khlaina ashram bari am chayobo khorangno jese khapano chini takuk CPM BJP Congress jara thansano wanso ge oi rajniti wanso kumai bornethani khunjuk phugna bagai khunirina bagai o jagao khorokse sengkrak ashram barinino abong khachini takuk Prosmit Deborma YTF ni working president ang IPF ti khaifroni ya ulo yang ashram baram chairago khoyam chairago kom no phaijabu phaipano tabuk ti pramotha phaimani ya ulo chini saroni mes deputy CM borom gran sar bonni khuptino chini CM sar songni khuptino khanamani yang khanamani chini borom gran Prosmit Debormani bini tarif khanamang yang go phaina nai pesini ma phaikaisi nai mane chini deputy CM sar song samane chini CM sar song samane onmane taro samane koboi na chini Prosmit Deborma no khobya tari no kone je khorata sipai bobo sengkra borne kogor khanao mohai borno lokoni khorang khlai nai lokoni khorang samnan nangnai baskango nei nai o jagao tabo bubagra tini botamosa bubagra sawo tabo netarokni din ses bubagra sawo lukorokni bagai 15 লক্ষ ti prasani bagai ekbar phanu fight khainai sino